C. Saya keluar duluan. Baiklah para hadirin, di kesempatan pada malam hari ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Iya. Selamat malam, selamat berjumpa dan jumpa kembali bersama Seni Lenong Nia Putri Betawi yang dipimpin langsung bersama Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bola, yang beralamat Jalan Raya Selembaran Gardu Rawalumpang RT 014 RW 08 Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Di kesempatan pada malam hari ini, dalam rangka menyambut pestanya Bapak Mandor Nasir dan istri Ibu Ayani sekeluarga, semoga beliau diberikan rahmat dan hidayah, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan juga teruntuk kedua mempelai. Teruntuk yang terkasih, yang tersayang, yang mempunyai sejuta kebahagiaan, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah serta warahmah. Amin. Di kesempatan pada malam hari ini kami ucapkan terima kasih wabil khusus teruntuk yang punya wilayah. Teruntuk Bapak Lurah setempat beserta staf dan jajaran, Bapak Babinsa dan juga tutuk Bapak Binamas, tokoh masyarakat, tokoh alim ulama yang kami hormati, dan juga teruntuk besan-besan baru maupun besan lama, salam hormat, salam berbahagia, dan juga tutuk para tamu undangan yang jauh maupun yang dekat, selamat menikmati hidangan yang telah tersedia, dan juga teruntuk ibu-ibu DPR, tukang masak, tukang kukus, tukang sayur, juga teruntuk para pengejek, para pedagang. Moga laris manis Tanjung Gempol, dagangannya habis, duitnya kumpul. Dan terima kasih juga teruntuk keluarga besar dari Bapak Haji Ali Bewok yang punya Cengkareng, yang punya channel PKLB. Dan buat rekan-rekan semua, salam hormat, salam berbahagia. Baik, kali ini langsung saja kita panggilkan dua artis sekaligus siapa dia bersama Miss Mama Dewi bersama Selfie untuk Anda. Iya. Neng. Buat Bang Fadli yang punya Depok, selamat datang juga. Pi, di alhamdulillah. Ada yang nemenin. Ada yang nemenin Bunda ya. Aduh, sendiri menangis dah. Yang lagi malam nyiksa mama ada. Mana belum datang? Mabuk. Buat Bang Sudin, Bang Marta, buat Bang Pandi, buat RT Sarmili. Ayo. Buat yang dari Depok. Selamat sayang, si baru datang. Manis, si baru datang. Kinan udah pulang. Udah pulang, kelamaan Dewi dandannya. Kelamaan. Keramat apa di Kali Angke? Buat yang punya Depok. Mandor mana? Wali di Kali Angke. Sayur bayam saya tangisi. Sayang, sayang adenya Awira. Buat Bang Sudi. Jimat apa yang abang pakai? Abang Badli. Jimat apa yang abang pakai? Siang dan malam, aduh sayang, saya tangisi. Mobil Fiat si tangan, boleh lihat dipegang tangan. Rokok kretek, rokok Nyi Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Rokok kretek, sampurna hijau, yang kecil molek, yang kecil molek, sudah berjodoh. Bang Badli. Pasukan batik. Ada, udah tenang. Tamunya udah pulang pasukan batiknya. Ujung kain, kepala kain. Jiwa mani Bang Sudin, kepala kain. Kain ada direnda-renda Bang Marta. Saya dulu lain, sekarang lain. Aduh sayang, dulu lain Bang Marta, sekarang lain RT Sarmili. Kalau janganlah sampai mandor mana dibeda-beda. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, cuma, cuma Bang Sudin, kau selalu curi, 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 curi hatiku. Cuma, cuma Bang Marta, kau selalu. Kata Dirman. Naik tah. Ayang Beb, ayang Beb, ayang Beb. Ini bagal. Ini AA. Kemarin ada, di sini ada. Oh, dia mau naik. Oh, naik aja ya. Bekas pacar saya ini. Apa sayang? Saya. Iya, lurah Garut ini. Jangan PRT Dirman, lurah ini lurah. Duh, ditepak lu. Jeruk manis dimakan manis. Cianjur. Ini Pak Lurah Dirman Dari Garut. Dari Cianjur. Cianjur. Yang paling ganteng nih. Ya. Layang, layang, terbang melayang. Buat Bang Marta. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam ada sayang bayang-bayang. Burung kadang merah bulunya, dengar suara serta lagunya. Curi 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 Pak RT Dirman. Cuma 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 kau selalu curi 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 Pak RT Dirman. Cuma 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 kau selalu. Bang Wardi. Bang Wardi. Naik ya, Bang. Naik ke atas. Ke perut sini. Ada kali. Bintang timur, bulan kepangan. Papi Teun, saya tidur Papi Teun, bacanya tangan Papi Teun, aduh sayang. Saya tidur, bacanya tangan. Kalau satu selimut, satu selimut, Bun, Apa? Bunda jangan ajak ngomong lah. saya nggak sangka RT Dirman ya. Ini Ntar suaranya habis. nyawernya sebelah doang. Udah, tenang mantu. Udah tenang mantu. Yang Mertua mah jadi pikirin. Udah tenang mantu, pikiran apa emang ini? Udah tenang aja, tenang. Ya, Kagak mantu. disangka ya. Lurah itu. Atau tadi mau bolak-balik aja itu dia. Begitu ngeliat si Selfie buru-buru aja naik. Oke, kita langsung ke Stambul Langkwan. Oke, Stambul Langkwan. Buat Iya. Bang Padli yang jauh-jauh dari Depok. Iya, terima kasih juga teruntuk Bapak RT Dirman. Juga untuk Bapak Ayah Haji Ucing yang punya Mekar Kondang. Iya. Salam hormat, salam berbahagia. Ciluk. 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 Berita panggilan ditujukan kepada personil Nia Putri Dangdut, diharap naik ke atas panggung. Buat Bapak Haji. Kipirada Banyalayu. Kipirada Banyalayu. Kalau jago hijau padi, jago di tanah. Kipirada Banyalayu. Kalau jago hijau, ada jago di tanah. Di pikir ada Padli, jangan terlalu Padli. Di pikir ada jangan terlalu. Kalau ada jodoh Padli, pasti menjadi. Laju berlalu laju. Laju sampai ke Surabaya. Biar lupa Padli, kain baju. Dari Depok datang ke sini cuma mau nyawer. Anak emak bikin ganteng we ya. Biar lupa Padli, Mandur Menang, selamat datang. Kain-kain dan baju Padli sayang. Kalau jangan lupa Padli, sama kesenian Betawi. Buat Haji Padli. Ayo semua. Dapat dapat jaya, dapat bid Haji Padli. Dapat jaya. Siap, siap, siap. Sudahlah rampung, beruang Koko Jaya. Masih buat jaya. Belum dapat Haji Padli, saya dapat. Belum dapat, saya dapetin Haji Padli. Sudahlah dapat, Masih buat Padli. Jeruk manis dimakan manis. Asik. Manis juga kulit bijinya. Buat Awira, Wardi. asik. Dilihat manis partai, dipandang manis. Mana Koko Jaya? Coba cabut. Lihat manis, dipegang, pegang, pegang pun manis Koko Jaya. Manislah juga isi hatinya. Asli, kata di rumah. RT. Warung minum gedung sawangan. Gedung Sawangan. Melukis padi sepanjang kali. Kalau hati bingung Padli, bagaian. Hati bingung bagai layangan. Kalau sedih menangis Bang Parto setiap hari. Madi lulun cinta di maya. Padi Maya, Kalau padi cerai, padi bagai hati. Sedang diturut, sedang disayang. Kata di rumah. Romannya pengen digandangin. Cabut Padli. Sedang diturut Padli. Koko Jaya sedang disayang Abang Marta. Awira. Bapak RT Sarmili. Kalau bercerai muda Bang Sudin, kita si kawin lagi. Piring ikan sama rasanya, sama rasanya, sama rasanya. Karena selasi di alun-alun RT 5. Saya ditinggal, apa rasanya RT 5? Saya ditinggal, apa rasanya? Makanan nasinya. Layang, layang, terbang melayang, terbang melayang, terbang melayang. Jatuh di tongsi, jatuh goyang. Hati sayang, hati sayang. Siapa bilang tidak disayang? Padli yang punya Depok jauh sekali. Siapa bilang tidak disayang, aduh sayang. Siang dan malam terbayang-bayang. Cabut lagi Bang Padli. Tadi rumah. Biru-biru bukannya kai, Bukannya kai, bukannya kai. nyari lagi. Oh naik, ya naik katanya naik. Belum dapat Bang Wardi suruh naik pohon kelapa. Saya dapatin Padli. Itu habisin dulu. Kalau sudah dapat Padli, kalau sudah dapat Padli, jangan sampai dibuang, buang. Abang Bandi capek katanya. Sakit rindu. Tukarin lagi. Bukannya main, aduh sayang. Jantunglah hati ada di panggung. Aduh. Buat pasukan jengkol. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Kalau bercerai boleh, apa rasanya? Ada gajah di ruang, Gajah di ruang. gajah hati. Dibuang abang, jangan dibuang. Makasih ya sayang. Biar sehat selalu, berkah selalu. Oke. Buat tuan rumah, pemandor, ayo naik. Mau bayar kaul dulu. Iya Bun. Iya, Tadi udah tenang, ada halus. bisik-bisik tetangga dari Saibul Hajat. Katanya mau kaulan naik ke atas panggung. Buat keluarga besar dari Bapak Mandor Nasir. Juga teruntuk Papa Masim. Diharap naik ke atas panggung. Tadi siang mah pengantin disawer. Tadi siang pengantin disawer. Mau ngikut mungutin takut keinjek-keinjek. Saya juga malu tadi mau ngambilnya. Padahal mah duit visit itu. Iya. Apa sayang? Mas Aro. Ya, mana buat keluarga besar dari Bapak Sehat, Mas Aro, ya. Mandor Nasir, Bapak Masim. Sama siapa? Tadi ada bisik-bisik dari Bang Udin. keluarga besarnya mau naik atas panggung katanya. Ditunggu. Ayo pengantin. Ayo pengantin. Ibu, Ibunda Ayani. Iya. Oh no, tuan rumah sama malu namanya. Iya. Buat Bang Bodong. Oh ini. Ayo Pak Mandor. Ayo. Ayo jiroin, jiroin. Pengantin naik. Bang MC nyamit di sini. Udah saya sambit. Bye-bye bajunya, bye-bye. Selamat ya. Mandor naik, nggak boleh, harus naik. Iya. Coba Bun, pengantin kan udah naik ke atas panggung nih. Iya, ntar dulu. Kita tuan rumahnya mau diwakilin apa dia langsung yang bicara? Ayo. Ya udah, oke, tadi wakilin. Oke, pegang, Bang, kita berdua. Iya, Po. Begini, Begono, Pak Mandor, Mandor apa namanya? Mandor Nasir. Mandor Nasir. Bunda Yani. Nih kalau anaknya mau kawin ada enteng jodohnya. Mau ditanggapin lenong. Lenong mah lenong apa aja. Iya apa aja. Cuma 2 hari. Kemarin gambangnya, hari ini lenongnya. Ini najar nih ya. Iya najar. Sekarang udah dibayar Udah kontan. dibayar kontan. Nggak punya utang, nggak punya uting. Udah lunas. Punya utang janji dibayar hari ini. Iya. Kenyataan. Punya utang uang dibayar dengan uang. Sekarang udah kabul ya. Lagunya apa? Setambul. Oke, setambul. Setambul lenong aja ya. Iya. Setambul lenong. Jadi nggak pakai berhenti. Udah. Udah tenang, tenang, tenang. Tenang. Apa Embi? Embi dapat cepet. Alhamdulillah. Ini perawan nih, perawan. Ayo, nyawer ya. Walaupun setambul nyawer semua ya. Iya, harus nyawer semua. Minta modal, minta modal. Iya. Buat ongkosnya ini jauh ke Beduyut, pulangnya ke Beduyut. Naik keretan. Bunda, iya nyawer. Tukerinnya, ya buat nyawer. Udah mau kemana? Ya. Sayang. Aduh. udah dibayar. Tunai ini, udah ya cukup ya. Udah apa lagi, Mak? Hah? Udah ya. Mak udah dikabul, Mak. Udah bangun, udah dikabul. Udah dikabul ya, Mak. Udah. Ayo udah. Ayo pengantin turun. Sini, Mak. Udah tuh Dewi datang, udah. Dah, Emak udah ya. Udah. Udah ya. Dah, ayo Mak turun. Udah. Ayo dah turun dah. Dipoto dulu, foto. Ayo dah turun pelan-pelan. Terima kasih teruntuk keluarga besar dari Bapak Mandor Masim. Juga keluarga besar dari Bapak Mandor Nasir. Sudah terkabul keluarganya. Terkabul ya. Semoga kedua mempelai diberikan rahmat dan hidayah, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dan moga diberikan keturunan laki maupun ya, perempuan. Udah kabul, udah. Moga terkabul. Terkabul ya, Mak. Udah, Bang. Iya, Po. Ini gimana? Udah gampangnya. Udah, ya, Po, kali kita ini. ke dangdut ya. Ke dangdut ya, Po ya. Iya udah. Iya. Karena udah jam segini.